Vel le daihnak pe dih ko hna seh. Nan sungcia thluachuah vialte kum thong ni le kum 20 le kum ruk ah Bawipa nih let sarih in cham ko hna seh. Cu thawng thanh si ti loin kan khuami nih thazaang kan lak khawh nakhnga ding caah forhfialnak tawm te ka rak chim lai i cun ka caan ka rak dihter te lai. Kum thong ni le kum 20 le kum hnih kaa zawt. Bawipa nih a ka zaangfah ni 12 nun ka rak pek lio ah Bawipa bia cu zeidah si ti si ahcun Lairam i lai zah mang in siangpahrang ca pakhatnak a ngan hlei sarih hlei riat hlei kua mang kan Bawipa nih a rak ka zaangfah le Laitlang ah hin thlarau mei phak hi thlarau mei van in tlakter ka duh tuk nain ka duhmi biakṭheng ka hmu rih lo tiah Bawipa Pathian a rak ti. Ka ka nolh rih lai. Nihin ni ah hin Pathian thlarau mei hi tla ding ah ai re dih tuk nain Bawipa nih a zohmi cu amah nih duhmi le kawlmi biakṭheng te nai. Elijah biakṭheng cungah thlarau mei a tlak khawhnak hnga ding caah Elijah nih tuahmi pahnih nai. A pakhatnak cu a rawkmi biakṭheng a remh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak cu Israel miphun 12 ningin lung ai ṭhenmi vialte hmunkhat ah lungrual te hmunkhat ah pumh. Cu ahcun a pathumnak zei tuah raithawinak sa a chiah. Cu tikah thla a cam i van in thlarau mei cu a rak tla ti ka hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni zong ah Salen khuatlang ah kan bual peng ah thlarau mei tlak a duh tuk cang. Cu a duh ahcun number one biakṭheng kan remh hau. Cu biakṭheng caka dang kawl hlah, nangmah hi biakṭheng na si. Hallelujah! Hallelujah! Ka bawm ta. Bawipa chuahnak pe hna seh. Zaangfahnak tein Bawipa Thiang Thlarau umpinak a ṭhawn tuk caah zaangfahnak tein rak ka ngaithiam law ka van chim ta ko lai. Nihin ni ah thlarau biakṭheng cungah Bawipa nih thlarau mei tlak ter a duh tuk cang. Cu ahcun biakṭheng i kaa dang kawl hlah, nangmah bak hi biakṭheng na si. A rawkmi biakṭheng remtu dingah a fale Bawipa Pathian nih hi remtu dingah a rak phakter cang hna. Khuami hna, Hesher kan khua Hesher an rak tlun ah kan ha rawkmi um cu kan rak fuh hna si lo maw? Khu kan a chia remmi sia te an rak rat ahcun kan khu kan rawkmi vialte kan piah si lo maw? Nihin ni cu Hesher le khu kan rawkmi sertu si loin nangmah le keimah a rawkmi sersiamtu dingah Bawipa nih sale khuatlang a phakter cang lai. Hallelujah! Hallelujah! Kei cu ka rawk tuk cang, a ka rem kho ti lai lo te hlah. Amos dal thum cang 12 nak ah sawmkua ka tu cu an a pel te a tan zongah ka chanhchuah lai ti. Cenghngia nih a tak ning pin ei zongah an a pel te a tan ahcun ka chanhchuah lai ti. 99 na rawh zongah na thinphang hlah, Bawipa Pathian nih sersiam ṭhan a kan duh. Nang kan fanu kan fapa kan u kan nau zu le sa nih 99 a rawhmi zong tu ni ah tutan ah Bawipa nih a kan rem a kan sersiam ṭhan lai. Na chungkhar sungzatlaknak lungretheihnak a lamkip in Satan nih hrawhmi kan um maw? Zawtnak fahnak nih zakhat ah 99 tiang hmanh hrawhmi kan um maw? A poi lo. Tutan ah Bawipa nih rem ṭhan a kan duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Tutan hi Bawipa nih remtu dingah a rak thlahmi hna zoh hmanh u. Danbo zong an um. Sobul zong an um. Thiarluami hna cu sobul in tukhang cu Bawipa nih hriamnam tling in a kan chiahpiak. Hallelujah. Cycle he tahchunhnak kan lak ahcun a mit ṭha ti lomi ko zong kha hi sersiamnak phun kip Bawipa nih a kan pek cang hi. Bawipa kan a lawm tuk tinak caah luluat na zapeh bek hna. Hallelujah. Ka pawng ah kan ka thawngṭha rak chim. 99 na rawh zongah Bawipa nih an therchuah ṭhan lai rak ti. Na innchungkhar zong a therchuah ṭhan lai ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tutan hi Bawipa a ṭha tuk. Harep zong a rak tlunter hna lo. Kukar chia repmi zong rak tlunter bak hna lo. Thlarau ram ah a rawk tuk cangmi nun, a rawk tuk cangmi khuatlang le a rawk tuk cangmi bual remtu dingah a fale thlahtu Bawipa Pathian sunparnak pe riu sin sa pe men but. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak bik ah biakṭheng rep nin nih pumpak biakṭheng kan rep lai. Pathian biaknak kan rem lai, chungkhar biakṭheng kan rem lai, Khrihfabu biakṭheng kan rem lai, khuatlang biakṭheng kan rem lai, bual biakṭheng kan rem lai. Culawng a za rih lo, biakṭheng a rem lawng za lo, raithawinak sa a chia. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Raithawinak a sia, raithawinak a ngen deuh poah ah mei a tlami a ngen deuh ve. Raithawinak a ngen deuh poah ah thluachuah a ngen deuh ve. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak bik raithawinak sa nih a duh a sawh duhmi cu Khrih thi le sa si ko. Tutan ah kan siate zong nih Khrih thi le sa kong tampi an chim lai. Cu raithawinak lawng za rih lo. Ngaihchiah chawva raithawinak zong biakṭheng cungah kan phakpi hau. Nan ar zong nan phakpi hau. Nangmah an ti kan ti ta na kong kha nangmah do an ti kha kan ti. Na vok zong na phakpi hau. Na facang zong na phakpi hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tutan ah mei fakpi tla si ti na duh ahcun kan si khawh tawk cio in biakṭheng cungah raithawinak kan phakpi lai. David siangpahrang pa nih Israel ram Judah ram ah Bawipa Pathian nih pulrai a tlunter lio ah khan raithawinak pulrai vialte ciamter dingah Bawipa Pathian nih raithawinak a pekchanhter lio ah khan mipa pakhat dum ah va kal la siangpahrang pa David ka neihmi saṭil arva le thing le lo vialte hmang ko a ti. David nih a duh lo. Bawipa Pathian cu ka thazaang ka ngeihchiah chawva ka tangka ai tel lomi raithawinak zeitik hmanh ka pe bal lai lo ti. Tutan raithawinak zongah rak tel ve. Mi raithawinak mei lawng i bawh ti hlah, lungfim a cu rak te ta na pawng na kam kha. Mi raithawinak mei lawng bawh ti hlah, lungfim a za cang e. Bawipa chuahnak pe hna seh. Hallelujah. Sangeng khua lungfim a za cang. Mi raithawinak mei lawng bawh caan si ti lo. Hallelujah. Raithawinak cungah sa an chiah. Elijah nih thla a cam ciammam cu phun nga a tang. Van in mei tla a pakhatnak bik ah raithawinak biakṭheng a tang. A pahnihnak ah raithawinak sa a tang. A pathumnak ah lung 12 an pukmi lung bak a tang. A palinak ah leidip a tang. A panganak ah kahcham ah ti ai dilmi vialte a tang dih. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tutan ah a dangdang mei tlak hlan ah biakṭheng a simi nangmah Bawipa nih mei tlakter a duh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau mei zong si len cu a duh awk nan thei lo. Thlarau mei cu a rang tuk ka dawtmi hna. Zoh hmanh u, tahchunhnak porhlawtnak si lo, ka van chim ta ko la la. Sale khuatlang ah thong hnih pakul 21 ah thlarau mei kan rak nei rih lo le. Ngaihchia chawva zong rak lut lo. Zeihmanh bawmhnak zong rak lut lo. Thong hnih 22 in Bawipa nih fakpi thlarau mei a ka pek ciammam cu nihin ni tiang Bawipa nih ngaihchia chawva a ka pekmi ka hmang cawk lo. Bawipa zaangfahnak thawng in. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau mei ah hin vawlei rumnak zong um, fimnak zong um, zeizong vialte thlarau mei a ummi si cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu thlarau mei nih a pakhatnak bik biakṭheng, a pahnihnak ah raithawinak sa, a pathumnak ah lung bak a tang. Ni nia sareng kutang zongah lung bantukin a hakmi thinlung vialte kamhnak dingah Bawipa nih mei tlakter a duh. Na u na nau hi lung bantukin hak ko hmanh seh Bawipa nih a tlakter lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lung lawng a khang rih lo. Kahcham ah leidip vialte zong a khang dih. Ah, kei cu zei sang ka tlai ti lo. Leidip bantuk ka si rak tel hlah Bawipa nih an kangh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A dai bakin a dai, a kik bakin a kikmi ti zong thlarau mei nih a kangh ciammam le a tlok bakin tlok kha. Nihin ni ah hin thlarau mei nih a kan kangh lo ruangah dawh kan hrulh dih hi nangmah he an ti kan ti rih. Nangmah he an ti an ti. A hrulhmi nangmah he an ti kan ti. Tutan cu na hrulh ti lai lo, na min lai kan ti. Thlarau mei nih an kangh cang lai caah na min lai. Ei awk na ṭha cang lai. Ka Bawipa nih sualnak pe hna seh. Hi te cu ei awk kan ṭha cang lai. Hallelujah. Cucaah thlarau mei fakpi a tlak khawh nakhnga ding caah rian kan nei. A rawkmi biakṭheng Bawipa nih a kan remh lai. A fale hna mah a kan remh lai. Cun kannih nih kan tuah khawhmi raithawinak biakṭheng cungah kan si khawh tawk cio kan ratpi lai. Hallelujah. Thil phun nga Bawipa Pathian nih kamh ding a nei. Thlarau mei ca lawn kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Samson nih cenghngia zuthum a tlaih. Cenghngia zuthum a tlaihmi an ṭamhei ah ṭuai ṭuai tein meifar a tlaih ko lo maw? Cu meifar cu a van kau le cangka in zei na tuah? Philistine mi hna lo ram ah thlah ciammam cu Philistine mi lo ram vialte kan nih hallelujah! Tuten zong ah Seren khua ah thlarau mei hi Thau ah nan luhpi lai, thau ah kang dih lai. Khualam ah nan luhpi lai, khualam ah kang dih lai. Tikiar ah nan luhpi lai, tikiar ah kang dih lai. Hallelujah! Thlarau mei nan kalpi nak poah ah kang lai. Zeiruangah mei ca lawn, mei cu ne pakhat hmanh nih ram pumpi a kang khawh ti. Bawipa nih sunparnak. thluachuahnak co ko seh. Tuten ah ngenpi na tlak lo zongah zeimaw Bawipa nih a kan thlak piakmi hi kan kalnak hmun poah Bawipa nih alter duh. A hmasa bik ah na chungkhar ah rak el seh. Na khuatlang ah rak el seh. Kan ram le kan miphun in rak el ko seh. Min nih Bawipa nih a zoh bikmi cu thlarau mei si. Hallelujah. Thlarau mei van tlak le cangka in Israel mi thawng ṭha chim ang hau ti lo. Baal profet za a 99 Baal a bia mi vialte Bawipa Pathian sinah kir bantukin nin ni a sale tlang ah thlarau mei a tlak paoh ahcun khuami i lawm hna usih. Tampi biachim hau lai lo an kir thluahmah lai Pathian sinah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak te ka van chim lai. Cu le cangka in Elijah nih zeitin a ti? Kha ruahpi bang ruahpi thawng ka theih cang. Amen. Ahab tli hngap rangtum chawng taktak in lam hlapi ai tlik cia. Sihmanhsehlaw Elijah cu a tli ve lo. Bawipa lungton ai zuam. Thla a cam rih. Thla a cam le a donghnak cun a lu hi a khup le khup kar bak ah ceh tiang in thla cam. Dawtmi hna, thlacamnak nih cun thil dangdang a tuah hlan ah nangmah le keimah dawh a kan thlen cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tlawmpal ah duh a van sur ciammam cu Ahab nih tam tuk te ram tum ṭhawng taktak in a rak tlik tak cang nain Zeria kutka pawng ah ho nih dah phak khet ti si ahcun Elijah nih a phak khet. Zeiruangah Elijah cungah Bawipa ṭhawnnak Bawipa kut a phan ciammam le lamhla bi saupi rak kal tak cang hmanh selaw Elijah nih Ahab kha va lonh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ni ni ah ngaihchiah chawva fimnak thiamnak a lamkip in bual kan lo ciah tuk te lai ci. Midang pengtlang nih sau tuk a kan kal tak cang zongah mu nangmah pumpak zong na innchungkhar zong midang nih saupi an in kal tak cang zongah Bawipa ai lomi kan cungah thlarau mi phak ahcun sau tuk a kan kal tak mi hmai ah Bawipa Pathian a kan chiah ṭhan khawh rih. Cun tuk cun thlarau mei he biapi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau ruah sual hlan ah Bawipa Pathian nih zeidah a tlakter? Mei a tlakter hmasa kha. Atu zong Bawipa Pathian nih a fadawt dan hna bangin Pathian bian lo an vah cuahmah. Cu lo vah cuahmi atu duah cuahmah si cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Duah cuahmah si cang. Hmaizarh hrawng cu Bawipa nih ruahpi suarter cang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A car in a carmi bual sangin kutlang hi Bawipa Pathian nih thei ṭha tampi a kan tlaiter ve cang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ti si ahcun kai lawm tuk tam deuh ka lak sual rak ngai thiam rua tu cu zaangfahnak tein kum 60 chung.